Ko ia tētahi o ngā rangatira motuhenga o te ao Māori, ā, kua hinga a Tā Wira Gardiner e 78 ōna tau. E hia tau ia e mahi ana i roto i ngā tari kāwanatanga, ā, ahakoa kāore te whānau i te whakatū tangihana ki runga i te marae, i runga anō hoki i te hiahia o Tā Wira kia kaua tātou e raru i te hauora i tēnei wā o te kōwhiori. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean kua whakaae te whānau kia whakahaerehia he whakamaharatanga ōkawa mōna a tōna wā. He whānau, he pā harakeke, kua pōhara. Ake, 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 āu. Engari ko ōna waihotanga iho ka mau tonu. Ka nui tana aroha ki āna tamariki, ka nui tana aroha ki āna mokopuna, ka nui tana aroha ki a Hīkia, tana pou whakawhirinaki me kī. Nā ngā whiu o te urutā otirā ko ngā hiahia tonu o Tā Wira kia tūmatawhāiti ngā whakahaere ki tōna ūhunga. Hei manaaki, hei tiaki i a tātou i roto i tēnei takatūnga. Ahakoa kāore he tangihanga, e tani kau ana te iwi Māori whānui. He was a very fair person to deal with. When he gave his word on something, you could rely on it, and if he didn't feel free to make a promise, he never made it. Me tangi ka tika i te nui o te mahi kua oti mō te iwi Māori. Mai ngā rā hōia ki ngā tari kāwana maha, tae rawa ki te tahi atu i ngā hara o Oranga Tamariki. Ko tona ona tapuwae, ko te utu mo tana tapuwae mo Oranga Tamariki, anei, e takoto mai nei e ia i tenei ra. Kia tau rawa ngā whakapōrearea o te Ōmikōna ka tū he hui whakamahara i a Tā Wira ki te tūmatawhānui, engari ko te urupounamu nui he aha te ōhākī ki te Māori, otirā, ki Aotearoa whānui. He atua, he taniwha, he tipua, koina katoa nā, nā reo Māori e pā ana ki tēnei tangata. Me te mōhio ake i roto i tana wehenga, ā, kare he tangata ka tata ōrite ki a ia. He's always been a man, on the whole, whose guidance you can trust and who was even-tempered but he still had a vision. He tama a Tūmatauenga, nā reira mātau ia ki ngā mahi a Tūmatauenga. He tangata e waea ana, e rata ana ki te Tiriti o Waitangi, i roto i tana ngākau, i roto i tana katoa. Nā reira, i roto i te kāwanatanga, i pūmau ia ki te Tiriti o Waitangi. Ināianei kua tau te tūpāpaku ki tōna kāinga ki Te Kahanui-ā-Tiki, ka mutu ka tahuna ki te whare tūpāpaku ki Whakatāne hei āpōpō. He tipua taniwha tangata mai. Te Okiwa McLean, Te Karere. Nō reira, i rongo rā tātou ko te hiahia o Tā Wira kia kaua ō tātou hauora e raru i te korōna, nō reira kāore he tangihana i te marae. Ka mutu e mōhio ana tātou ināianei he maha ngā mahi a Tā Wira Gardiner, arā i te kāwanatanga, i ngā ratonga tūmatanui, te tuhi pukapuka i te hītori mō te pakanga. I kōrero a Muriwai Hei ki ētahi i tōna taha e mahi ana i roto i ngā tau nei. He tangata ngākaunui ki te ao Māori. Ka hoki mai a Wira ki waenga tonu i tana iwi Māori, erangi rawa te te hanga Māori i te noho ki roto o Pōneke. Kua mahi a Tā Wira ki roto i ngā mahi tōrangapū, ngā mahi a Tūmātauenga, te tumu whakarae o Te Puni Kōkiri, otirā, ōna mahi ki te taha o te hāpori mō te hia tau. Ko ia hoki tētahi o ngā pou e tū ai Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Ā, nā Tā Hirini Moko te whakaaro kia tū ai Te Wānanga o Awanuiārangi, ana, ko tana tuarā, ko tana ringa kaha, ā, ko Tā Harawira. Ana, mai rā anō i te, i te ōrokohangana mai o te whakaaro nei, mau tūturu a Tā Wira, ā, ki tērā kaupapa. Tae noa atu ki ēnei, ēnei wiki marama tonu. I roa nei tana takahi i te ao tōrangapū. I te wā i te whakataetae ahau mō te, hei ūpoko mō te Rōpū Reipa, ko tana wahine he minita nā John Key. Horakau a John Key me tana wā, me, me Hēkia te wahine a Wira i mōhio, i homai e Wira he moni ki a Shane Jones, nā reira tino Nui taku mihi ki a Wira mō tēnā koha ki ahau, ahakoa horakau au i whiwhi. I tuhia hoki ana kōrero ki ngā whārangi hītōria, ka mutu, ngā take tiriti anō hoki. So Wira had the skill of earning the respect of everyone including the people who disagreed with him strongly and that's critical. in dealing with Crown Māori issues. I te tau 2009 i whakawāhia hei tā mō āna mahi nui mō te Māori. Kua oti i a ia te whātoro i ōna parirau ki te nui. I was one of those who was supported by Sir Wira and was taken under his wing at a very early age. And if it wasn't for Sir Wira, I don't think I would have been able to achieve some of the mahi that I've achieved in the spaces that I currently work in. Ahakoa kua ngū, engari ko āna kōrero ka mau tonu ki te ao. Muriwai hei te karere. Nō reira e te ika hou o te wā i te kupenga a Taramainuku, haere ki te tomoau o te wā, haere atu rā.